Unit Tools for Plumbing. Introduction. So far, we have studied the importance of plumbing system, its stages and the role and responsibilities of a plumber. We will now look at the various tools that help a plumber perform the plumbing activities effectively. Like any other sector, a thorough knowledge and working of tools and equipment used in plumbing are essential for a plumber to carry out the tasks. List. A plumber requires several tools for the fitting work for plumbing, fixing a tap or to carry out repairs. These tools help the plumber in performing her work properly, and therefore it is important that the tools are used systematically and handled carefully to avoid any damage. They should be kept at a designated place after use. The tools can be categorized as per the nature of work, like holding tools, fitting tools, cutting tools, pipe threading and bending tools, etc. इकाई नलसाजी के लिए उपकरण। परिचय। अब तक हमने प्लम्बिंग सिस्टम के महत्व, इसके चरणों और प्लम्बर की भूमिका और जिम्मेदारियों का अध्ययन किया है। अब हम उन विभिन्न उपकरणों को देखेंगे जो प्लम्बर को प्लम्बिंग गतिविधियों को प्रभावी ढंग से करने में मदद करते हैं। किसी भी अन्य क्षेत्र की तरह प्लम्बर के कार्यों को करने के लिए प्लम्बर के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरणों और उपकरणों का गहन ज्ञान और कार्य करना आवश्यक है। धन्य। प्लम्बर को प्लम्बिंग नल को ठीक करने या मरम्मत करने के लिए फिटिंग के काम के लिए कई उपकरणों की आवश्यकता होती है। ये उपकरण प्लम्बर को अपना काम ठीक से करने में मदद करते हैं, और इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि किसी भी नुकसान से बचने के लिए उपकरणों का व्यवस्थित रूप से उपयोग किया जाए और सावधानी से संभाला जाए। उपयोग के बाद उन्हें निर्धारित स्थान पर ही रखना चाहिए। औजारों को काम की प्रकृति के अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है, जैसे होल्डिंग टूल्स, फिटिंग टूल्स, कटिंग टूल्स, पाइप थ्रेडिंग और बैंडिंग टूल्स इत्यादि। होल्डिंग टूल्स। A. Bench vise. B. Pipe vise knot. 2. Fitting tools. A. Wrenches. B. Water pump pliers. C. Spanners. 3. Cutting tools. A. Pipe cutter. B. Hacksaw. 4. Pipe bending tools. A. Pipe bending machine. B. Threading dies. 5. Other tools. A. Chisel. B. Hammer. C. Chain wrench. D. Rover jumper. A. Trowel. F. Screwdriver. G. File. H. Plier. I. Caulking tools. J. Drill machine. K. Drill bit. A. Holding tools. A. Bench vise. B. Pipe vise knot. 2. फिटिंग उपकरण। A. wrench. B. जल पंप सरौता। C. स्पैनर्स। 3. काटने के उपकरण। A. पाइप कटर। B. हैक्सॉ। 4. पाइप झुकने वाले उपकरण। A. पाइप झुकने वाली मशीन। B. थ्रेडिंग मर जाता है। 5. अन्य उपकरण। A. छेनी। B. हथौड़ा। C. चेन रिंच। D. रोवर जंपर। E. ट्रॉवेल। J. screwdriver. Ch. file. J. modo. I. Caulking tools. J. drill machine. K. drill bit. 1. Hanger. M. measuring tape. N. plumb rule and bob. 0. spirit level. P. spade. Q. shovel. R. pickaxe. S. mortar pan. T. mason square. U. water level tube to be republ. Holding tools. Tools which are used for holding the pipes, pipe fittings and fixtures for plumbing operations are called holding tools. Some of the commonly used holding tools are mentioned below. Bench vise. A vise is a tool used for holding an object for various tasks like filing, chipping, sawing, threading, tapping. Tools for plumbing. 8. हैंगर. M. मापने टेप. N. साहुल नियम और बॉब. 0. आत्मा स्तर.
P कुदाल, Q फावड़ा, R पिकैक्स, O मोटा पैन, T राजमिस्त्री वर्ग, U जल स्तर ट्यूब पुनर्प्रकाशित किया जाना है। होल्डिंग टूल्स, नलसाजी संचालन के लिए पाइप फिटिंग और फिक्सचर को पकड़ने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण होल्डिंग टूल कहलाते हैं। आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले कुछ होल्डिंग टूल्स का उल्लेख नीचे किया गया है। बेंच वाइस एक उपकरण है जिसका उपयोग विभिन्न कार्यों जैसे फाइलिंग, चिपिंग, सॉइंग, थ्रेडिंग, टैपिंग के लिए किसी वस्तु को रखने के लिए किया जाता है। नलसाजी के लिए उपकरण,